Delhi National Panja kapathu All India angbong top 18 angbong pen sami Rita Singnarpi second position kachepalongdun pen Karbi akhei aphan nongme kevang. Biswanath District Karbi Block B arong amekar karlitang Chinthong Singnar lapen karlitang HP Teronpi atum asopi sami Rita Singnarpi alangli kedamtang Vosik niphai phli arni Delhi rongsopi Mathura along kapamangpon panja kapathu All India angbong top 18 angbong pen second position kachepalongdun. Lasonsi 2013 aningkan Guwahati along 27 National Arms Sport Championship along ta nong-e chepalongdun. Lapen 2014 aningkan Nagaon along All Assam Men and Women Arm Wrestling Championship along first position. 2017 aningkan New Delhi along Nation Arm Wrestling Championship along second position chepalongdun. 2019 aningkan Guwahati along All Assam Arm Wrestling Championship along first position lapen Dibrugarh along ta first position. 2022 aningkan Guwahati along All Assam Arm Wrestling Championship along first position lapen pining 2023 aningkan Silchar along All Assam Arm Wrestling Championship along first position chepalongdun. Lapen non kepathu damthuji lake Jakhong achiklo lo. Kedo damji lake chiklo ejon apharman pusi birta ripdunlong. Karbi akhei angbong pen sami Rita Singnarpi ta arm wrestling kapathu ahin ke inut kethekser abangpi lo.